Senyamana kalampi sekwilda sekitar wilayah dada. Patau Hongkong ngasih kemper gini kah? Senyamana rok bupati buka paha tinggi-tinggi. Bodoh saya takir 20 cm di atas lutut. Para dopa akas Sidratil Muntaha takir. Nyak mireken bobo sampai kadek cetekan. Keng ebrik cekakan sepit sampai dopa ke atas. Empon se kaya ngucap kene koborom mawacong ya bes tusa tak ya bes eman rajek kayakna mak bule tak posang ngajak dengan malaikat norok posang kia jong mak bodong malaikat posang ke pocok ring pun eroken bobo sepitun naken atas dilatengkak kan marane ku abuka atau top malaikat nulis anu ku pen ebu kia swarga neraka panyunu ada marasi nyaman Afgalan sak puasaan tak sempat amain. ASMS-an semisen. Nyengir katibian. Beda tak beda? Banyak cakna. Nilpun ampian. Seneng. Notopa arpuan kenteng soro notop kaado. Empian notop kaado. Empian lek totop kaado. Empian kos. Toria pereng setong dua ya kan tak tutup kian sia weh beda tak beda nih cari tanah burle-burena nak kanak zaman now mon orang-orang sepo zaman old sobung tak mereka nih tak tahu ke HP saya zaman olden mon saya lambok kor amen rat soratan bede bu-embuan saya tukang madu pak nagora di budina ke saya sorati tak ndek tetiban bu-embuan nah temu orang Indonesia nih ke 11-12 ban orang India oning ka orang India kora bunga anyanyi sosa anyanyi apaan mati anyanyi wakun orang India orang Indonesia mungkin ke orang India angguan ketemu kabekal ketemu kabur liburanna nyanyi beres kerong makin beres kerong buletika tekeng terong iku wes mari kani kaburu ngabekalan nyanyi pole beni cucu buletika mak butuh tak butuh rosak bu ambian nyaman entar ka dapur akebeuy cek-cek sambil maca sholawat Allahumma sholli sholatan colon juan saya penting cek yul giulen nah takut sargep ben saya laki dari budi burung akebeuy palap pamian kallu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu hamdash syakirin wa nu'minu bihi imanal muqinin wa na'buduhu insya'allahu ibadatal mukhlisin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa an'im wa tasharraf wa tarahham wa tahannan ala sayyidina Muhammad qaidil ghurril muhajjalin sayyidil kaunain wa syafi'ith thaqalain wa ala alihi wa sahbihi ajma'in
wala haula wala quwwata illa billahil azizil hakim. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim, para kiai, para ustadz, guru ngaji, pemuka agama ben tokoh masyarakat sesama tejena peten kaula amuljeeki. Wabil khusus salerana semuljeh pengasuh pondok pesantren As-Siddiqiyah juganan madrasah Miftahul Ulum beserta segenap keluarga besar tor pengurus Dewan Asatidz seabento sebeten kaula amuljeeki, pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama kong langkong fatayat tor muslimat alhamdulillah malam samangken bekerja sama kalaben pemerintah desa Bilepora era ceke bisa mabede pangajian dalam rangka peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasareng jugen kalaben pemantapan solawat nariyah. Muga-muga kasadejena niatan-niatan sebagus kengi ngasambutan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma alhamdulillah. Kalamun ngolati panangkelen hijriyah malam samangken kita ampun memasuki malam ke-20, bahkan sabagian kalender ampun depak ka malam salekor. Seka emma saos seleres sejelas kabagusan kita selama bulan Recep panika katarema aben Gusti Allah ben manter tetia tambena sanguna kita, tambena matengah persiapan kita ngadepena bulan suci Ramadan. Amin. Allahumma. Sebab ten kula ben panjenengan nika tantaretan epakon nyunto Kanjing Nabi. Kanjing Nabi nika mempersiapkan diri menghadapi Ramadan ekabiti mulai neng bulan Recep. Saingke mulai bulan Recep kaula ben panjenengan ampun kotu ngungkeeki prosneleng kabagusanna abe. Tambah banyak kita ngalakoni kabagusan. Saingke bulan Recep ben bulan Rebah kita epakon anyuun kaberkatan. Napa kaberkatan? Tambena kabagusan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa
sya'bana wa ballighna ramadana. Allahumma ya Allah, du Allahna Nabi Muhammad, barik lana muka ajunan aparenga barokah kaangkui abdina sateja fi rajaba wa sya'bana neng bulan recep ben bulan reba. Recep reba abe nyuon barokah, recep reba abe anyuon tambena kapekusen. Ekebaya napa? Ekebaya ma tengah persiapan na abe ngadepena tamui se agung rabuna bulan soce Ramadan. Manter paring ngakina, amin Allahumma. Sebab nang bulan Ramadan dekik ni katan taretan banyak paparing Allah, banyak tuuman na pangeran, rahmat kasih sayang, maufiroh ampunan, labenga buka saleber-leber tak sadres-deres beki dek ka kabula na Allah itu dek ka segenap hamba na Allah. Kaula ben panjenengan sapona apa banyak dekik narema tergantung kadar persiapan na abe. Pada ben samangken ojen terus kalamun kaula ben panjenengan nadei ngangkui cangkir otomatis kaule cuma sa cangkir. Tinggal make ojen na terus ngakeruduk sabila pora. Tapi mun tade ki perak cangkir ni keni jangan berharap abe oleh satembe. Anapa? De tade na kun perak cangkir. Betul? Ojon terus tak pakili ben Gusti Allah. Tapi tade ki ben abe panci selumayan raja parak pada ben helm. Insyaallah oleh nasa panci. Mun kata ada ni ka panjenengan ember seraja selaraja lebar, insyaallah olena juga nirbak alias banyak. Al imdad ala qadril isti'dad, paparing ni katan taretan tergantung kadar persiapan na kaula ben panjenengan. Ojon terus saya tada ki cangkir eseng ni keni, sela cangkir eseng ukuran na keni pas ki katoro kita ada sakale tak milo. Engki napa engki? Apa banyak kebagusan bulan Recep. Alhamdulillah muslimin muslimat bodo seera ceke bisa puasa mulai dari tanggal setong sampai tanggal 10. Beda tak beda? Beda. Bodo seera ceke kunuk ke puasa dari tanggal setong ke tanggal telok ngalak teluare. Bodo seera ceke ngala awalu rojab perak rojab tanggal setong hari pertama. Bodo kia se tak ngalak sakale alias tak puasa oleh la tak fa'afa. Anapa? Polana hukum masonnat hukum manika tak wajib. Keng mun elagoni keng mun ecelen lagi berarti abe nyampung dek kasalah setong lampanah kanjing Nabi ngise recep ngudi recep kalaben apuasa kalaben apuasa kaula ben panjenengan. Allahumma salli ala Muhammad. Bulan recep kaula ben panjenengan tak kun pera apuasa banyak amalan-amalan rojab. Malah kaula kenging ijazah dari pan sapona pan guru ampun umum paring ngaki neng masyarakat telepon masuk bulan Recep panjenengan pagi ben sore yang jureki maus Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbi Tuhan abdina Ighfirli muka ajunan nyapora ada ka abdina. Warhamni ben muka ajunan aparenga kasih sayang deka abdina. Wa tub alayya ben muka ajunan aparenga topet deka abdina tor narema topet abdina. Mapan tak mapan? Bagus tak bagus?
Anapa esena ma anyuun pangapora, anapa esena ma anyuun ampunan, anapa esena ma anyuun kasih sayang, anapa esena ma anyuun tobat ka pangeran. Polana bulan Rejab nika ekocak syahrullah, bulan na Allah. Bulan Rejab nika cukan sebut syahrul istighfar, bulan na abe kaula ben panjenengan istighfar nyuun sapora ka pangeran. Bulan Rejab kaula ben panjenengan gemperena pada ben orang namen dekik masuk ka bulan Reba ngung ke pole prosneleng neng ekasak bulan Reba ekocak bulan na Rasulullah, bulan na asolawat ka Rasulullah. Neng bulan Reba gemperena pada ben orang nyiram tamenan. Masuk ka bulan Ramadan nika seekocak babak grand final. Kaula ben panjenengan tantanganna tambah berak kenika ekocak bulanna umat Rasulullah, ekocak bulanna Al-Quran. Tapi saat tah kaula ben panjenengan mulong metek ben manen dek kapunapa sepun etamen ben eseram bulan Rejab ben bulan Reba. Manter kita pamilua sateja. Amin Allahumma salli ala Muhammad. Bulan Rejab mangken istighfar ka ada. Sebab istighfar nika tujuanna apresiana abe. Kaula ben panjenengan nika banyak dosana sateja, tak ada orang si tak ndik dosa, betul? Muslimin banyak dosana. Si asongkok celeng, asongkok pote podo ae. Muslimat banyak juga. Si akodung merah, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru, meletus kerudung hijau tuar. Kapi pada tak ada orang si tak ndik dosa. Seneku emik api dato ya dek pada pei. Mon urusan tu saja tanya aki bisa pei orang si api dato tu sana abenyaan ben si api dato keng malam samangken kasatu jena manter tade sececer sapora satu je tu sana ben Gusti Allah. Amin Allahumma. Kanjing Nabi nika tantaretan paling bersena berse, paling socena soce. Tapi mun urusan pangapurana Allah, kanjing Nabi tak pernah merasa tak butuh keampunan na Allah. Padahal waqad ghafarallahu laka ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhar. Dosana panjenengan ya Rasulullah seka ada. Dosana panjenengan ya Rasulullah seka budi. Dosana panjenengan ya Rasulullah seka lebet. Dosana panjenengan ya Rasulullah sebekal dateng sapura kaada pun ben Gusti Allah. Tapi kanjing Nabi tak pernah kalak santai anyuun sapura ka Gusti Allah saben are tak kurang dari 100 kali. Mapan tak mapan? Padahal kurang bersena apa? Laisa azka minka asla qattu ya Jaddal Husaini fa'alaika Allahu salla daiman tulad duhuri. Kanjing Nabi pun paling bersih, kanjing Nabi pun paling soce ki anyuun sapora ka Gusti Allah. Malah bulan Rejab sak belum diisrokan dan dimi'rajkan kanjing Nabi porak dedena bersih esena bersih benikeng polana kotor melainkan zadahu tuhron ala tuhrin tambahi ben pangeran kesucian di atas kesucian. Se soce makle sajen soce, se bersih makle tambah bersih. Manter kaula ben panjenengan ekiliana. Amin Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Kaula ben panjenengan nika tantaretan tak usah takir samangken. Lambok boy pon neng zaman na kanjing Nabi manusia ni ka sebut banyak salah na banyak dosa na banyak lopota banyak kalerona. Ni ka lambok kanjing Nabi sema debu. Kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Sateje nak poto Adam
sateje manusia khotoun Arya banyak salana, Arya banyak lobota, Arya banyak kalerona, banyak tak bener. Padahal lambe kita osom TV, ki sobung HP, ki sobung internet engak samangken. Nama boleh engak samangken panjenengan orang ala kuatusa, cek gempangnya, betul? Mun lambe tandaretan orang apa caran mungkin parlo tak ngitek entar ketebuan entar ke tengah jagungan. Mun samangken make tanggentangan epatuna masjid, jangan anggap itu beriktikaf kadang lo haluan cet-cetan. Beda tak beda? Neng epatuna masjid nyaman ampian genteng chatting-chattingan, love-lovean, I love you, you love me, di budina lap-lapan. Ana apa? Capo tanang ni tak tahu salamet teh gerigi nah. Nyaman cet micet KHP nah. Manter sapura amin Allahumma. Napa boleh samangken urusan tusa. Mun lambe zaman na panjenengan mungkin ki kene nangalia orang aurat tak buka bek malarat. Ampungan leleng pada pak kacauan na tempat-tempat sepacet biasa ikan nengi maksiat. Mangken urusan aurat tak usah tanya aki makin nengeti sabanyak saya berber. Senyamana kalampi sekwilda sekitar wilayah dada. Patau Hongkong ngasih kemper gini kah? Senyamana rok bupati buka paha tinggi-tinggi. Bodoh saya taker 20 cm di atas lutut. Para dopa akasidratil muntaha taker. Tapi muneng ebile pora alhamdulillah som. Engki nama engki. Ya bos ki abaju kurung kakapi. Ya bos ki ajil bapan satejo. Ebile pengajian. Tidak tak pengajian buka ki ya. Tapi masih sobung potongan-potongan muka aurat. Alhamdulillah. Menekanto tak pati lebur orang angkut rok ceng nyiceng sebanyak mireken bobo sampai kadek cetekan keng ebrik cekakan sepit sampai dia ke atas. Empon se kaya ngucap kene koborom mawacong ya bos tusa tak ya bos eman. Rajek kayakna. Mak bule tak posang ngajak dengan malaikat norok posang kia jong. Mak budeng malaikat posang ke bocok ring pun eroken bobo sepitun naken atas dilatih kan marane ko abuka atau top abuka atau top abuka atau top. Malaikat nulis anu ku pen ebu ki ya swarga neraka swarga neraka swarga neraka panyunu ada marasi nyaman. Beda tak beda? Ambui niser kasih dengude. Ana apa mak sedengude kan isere mun dengude polana kerua kelas pandangan hidup. Sekali pandang otomatis langsung hidup. Parseko tak ring mun pon posepo umur saiket kasabitek ora pegangan hidup. Kalau hanya memandang tak hidup, pegang dulu baru bisa hidup. Mun pon petong polo de atas ora perjuangan hidup. Memandang tak hidup, dipegang juga tak hidup. Kau tuh berjuang nginum penang udah sia ajamu telur sapa tarangan yontal ben patarangan nah puru komayaku mukiaman wa manjengan gini kawas. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangken bulan Rejab kesempatan emas Ma'abo ene katantaretan selebur ala kotusa selebur ala ko maksiat istighfar ka pangeran nyuun ampunan ka Gusti Allah mantur elebur satejo tusana amin Allahumma. Malah nang bulan Rejab nika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika diisrokan dan dimi'rajkan nika ngibole oleh sapaleman nah mi'raj. Napa le oleh nah oleh salat selema bekto. Lema bekto kura pun mari diskon tantaretan diskon na sanapa persen 90%. Tore eka emam pian nyari toko se abri diskon abri kortingan takhir 90%. Mun tak keng pangeran cek lampek na ka umat ta Kanjeng Nabi aslina salat nih ka tantaretan saya ketuwekto neng setong keterangan saben wektona nika pak rakaat mun pas pak rakaat kali saya ke 200 rakaat bok kelara kirana asolat sehari samalam 200 rakaat serengan lema bekto peuy orang aden benih kapunga engok ngoi tantaretan mun tepak kasih nguda aden pendenan
sela pun sepuh panjenengan mengi ampek si aden ngap-ngapan sela geni marah geni ka enguk ibn singiding Allahu Akbar Allahu Akbar blayer takir Allahu Akbar oleh 5 menit ambu tak terus aki eta abeng ka masjid ma ambu ke beni ambu congki gingal tok tak temu bula jaklah saya ngol-ngol surah adan saya ngude kemani aja jangan saya pikir manteri sapura amin Allahumma kimun tepak kasih dong udah kali Allahu Akbar sapa adan roh santri as-siddiqiyah lemah ongku suarana Allahu Akbar santri di makanya kok jebolan madrasah diniyah Miftahul Ulum bukan mangkana nyelet ke ate nyarep sep ka perut tetet geluna Allahumma sholli ala Muhammad anika orang adan mangken kadang benih ka bunga enguk adan pole lah duba jauh panase mare duba jauh panase masuk waktu nama la adan pole benih ka bunga padahal adan ni kan panggilan khusus kaangkuiten kula ben panjenengan bisa ngadep ka Gusti Allah lebet salat ki pangkian ben pangeran mun orang ni kapacet cinta ka pangeran ketika beri kesempatan kaangkui apangki kan kotuna eka bunga engki napa engki Pak bapak era ceke kesempatan ben reng tuana soro aterjejen ka calon matuana lambok perak anapa berarti kok ketemu ka bekal soro terbuka puasaan tantaretan benerena puasaan ni kaleca capo atarabuka kabengkona calon matua amancal-mancal numpak sepeda anapa dari saking bungana wah engki napa engki anika dari saking bungana dari saking jemper dari saking seneng perak bunga lapar tak eka rasa kaso tak eka rasa lah nggak nih kajukan orang mun pun era cike cinta tantaretan mireng panggilan adan koduna dadi kabungaan beni malah enguk-ngui beni malah kaula ben panjenengan aroma saberek eka enje tengku tibi cek sibuk anilai orang abek tibi mantir era cike anasaken ben Gusti Allah amin Allahumma salli ala Muhammad Kanjeng Nabi paringi pakon salat saya waktu toron panjenengan langit kaping petok langit kaping 6 apangki ben Nabi Musa pakon abeli pole tak langkong panjenengan abeli pole saya ket waktu kak dinto benya umat ta panjenengan tak kira kuat umat ta den kula Bani Israel gak soge tak mampu pon apa boleh umat ta panjenengan reng bila porak ni kini tak kira mampu punten tengkana saya pidato jengkenian boleh kaula engak tepak entar ka Mekah ni ka tandaretan nang yelif ketemu ka orang Palestina napak ngucak ka kaula anta Indonesia beun orang Indonesia iya engkau orang Indonesia tanya aki ben kaula bima ta'rif anni Indonesia beun mak bisa tahu je engkau orang Indonesia jawab li annal Indonesia kecil-kecil orang Indonesia ni kene tapi ni kene je enteng ngaki ajem kate kene tukulanna beles ya Alhamdulillah aboli Kanjeng Nabi ka pangeran toron pole ka Nabi Musa ki madebu banyak Nabi Musa padahal pun kari pak polo lemak aboli pole kurangi kari pak polo aboli pole kurangi la lemak kari telo polo lemak aboli pole sampai sangang kale saben kale aboli kurangi la lemak kali sangat 40 lemak saya ket kurangi 40 lemak kari 5 bekto itu pun Nabi Musa ki madebu tak kira mampu kan mangkana sholat nih kapacet bareng berek tantaretan sholat nih ka mun panjenengan ningku sinetron beda saya ngucak jangan rindu itu berat biar aku saja pret yang berat itu bukan rindu yang berat itu sholat mun rindu nikah justru asik orang rindu nikah buko besar ngabos geles engak kayuli
ngabos putol engak kayuli, ngabos sopluk engak kayuli, berarti Yulina marah sopluk. Orang rindu indah, orang rindu asik. Panjenengan mun kerong kadang-kadang misem-misem katibian mentak percaya tanya lagi kasih tapakal bekalan bekalan sak puasaan tak sempat amain ASMS-an semisem nyengir katibian beda tak beda banyak cakna nilpun ampian seneng notopa arpuan kenteng soro notop kado empian notop kado empian lek totop kado empian kos ya tori pereng setong dua ya kan tak totop kian ya weh beda tak beda nih cari tanah burle-buren anak-anak zaman now mun orang-orang sepo zaman old sobung tak margani tak tahu ke HP sejaman old ten mun saya lambok kor amin rat soratan bede bu-embuan saya tukang madu pak nagora di budina ke saya sorati tak ndek tetiban bu-embuan nah temu badan apa punten salbut engki artena urusan salbut tak salbut beni masalah zaman lambek ben zaman mangken pakun abeli ka orang nga make odi neng zaman lambek mun pacet abe en tak salbut iya pakun salbut odi neng zaman samangken mun pacet abe en di potongan salbut engki pakun salbut kia pon mantur oleh hidayah kita sateja amin Allahumma berok salat kurutan kula al maufurlah Kiai Haji Ahmad Sufyan Miftahul Arifin nikah madebu setong waktu beda setong kiai matur ka beliau terus napa terus apona pak kiai masyarakat mak parlo epakon maus solawat naria mata epakon asolat saos kan solat kak dinto wajib kiai. Nah pada abuna beliau baengke pacet solat ni ko wajib tapi solat ni ko berek beni cakna bula saya berek beni kun cakna manusana manolo saya berek pangeran tibik madebu cek solat berek wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in epakon abe sateja minta tolong ka pangeran kalaben amodal kasapeureun ben salat wa innaha ban saungkuna salat jara lakabiratun ongku beureu illa alal khashi'in kecuali ka angkui orang-orang se khusyuk salat pada dasarnya beureu mun tak percaya survei membuktikan paling berak na solat neng hadis neka buaki kaangkui orang seneng iatena beda bibit kemunafikan otabe endik panyake munafik solat sobu ben solat isya berak sobu cung beraan pole isya kaula ben panjenengan mata pacet tepak na tangar deng kadeng cuma po ampo abe tepakna sik asik ke ningku film ningku sinetron isya bisa boi kaula ben panjenengan tepakna cek katonduna karena ben aben alako ampun saari benteng isya katondu isya payah isya ejek aja bede setepakan tangar keng endik burle-buren lain atau ku sinetron ikatan cinta ya cek apa jeung ben selake maju lek siapa jeung ngalek antos luka ngantos sponsor mun pon sponsor deki puru acek kaula si apa jeung mun apa jeung cek bitabit takut tak kacapok tak ngantang pole cek banyakna syarat ta can saya pikir beda tak beda mun tak kacapok eman tak kacapok ka episode caritana Mas Alben Ba Andin kaula deki apa parlona lek entar ka arisan takut tak nemu si ka carita padahal caritana pun kena neng film mah ki ka carita pole ben bu ibu nikah ariwayat
Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sobu berak. Anak apa sobu mai kocak berak? Tak usah tanya aki berak na sobu. Pacet cek nyatana pun kau leben panjenengan. Ngeding panggilan adzan tantaretan beni apa ledes. Tak pada ben orang ngeding panggilan HP. Coba HP amunyi tina makena pun beda neng edelem jeding. Tina make kalampi mare buka. Sarung mare yotas. Sempak mare kolpat ben sama cema bon. Abeng kangen tapi ngiding HP amunyi po buka po lela benga sorok ala kasih bini lek kalau aki HP kini kudu lek di nanti bisa sambil tekem ana apa anten wifi na takut keker kalau keker ben sebini padahal tepatnya bede jeding abeng kang tekem ngalak HP teti takut cerekeun na nelpon tapi panggil adan male si adan neng masjid si adan neng langker orak na leer takir malantar enggak si peke pada ben otok tua sobung panjenengan eki becak malecak napa boleh pas pejeng sobuh makanya pun promosi aki as-salatu khairum minan naum. Mun Mekah kan sholat ta selanjeng naum ma pendek itilbes artinya sholat ta lebih banyak telung ngasakoni Mekah. Mun sekita enten apolik as-salatu khairum minan naum sholat ta dek pandek naum ma 3 meter setengah. Mun apa jeung sakejek mun suruh tedung tobok ta balik malam untuk pak kasih komet ben nikun palanceng balik an-naumu khairum minas sholat tedung lebih nyaman tempeng asolat malah kok boleh beda tak beda kemau ringah teroyap saya nawin kaula manter esapora amin Allahumma sholat ni kau berat cebuna ke Sufyan beni cakna bule beni kun cakna manusana pangeran tibik madebu cak solat ni ko berek orang mun atena kita odik sampungan nah sana jentau cak solat wajib tak kira kenceng aja ke solat sana jentau cak atina solat ni ko tusa pakun nyaman abekna enteng ka solat ta manter esapura aben Gusti Allah amin Allahumma illa alal khashiin kecuali kaangkuy orang-orang sehusyuk sera orang sehusyuk alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un orang-orang seyakin cek saungkuna abekna nikah bekal apangki ben pangeranna ben bekal abeli ka pangeranna kaula ben panjenengan yakin cek bekal apangki ben pangeranna papunten kaula ben panjenengan yakin cek bekal abeli ka pangeranna papunten kaula ben panjenengan odi edunya nikah perak sementara tapi akhirat selama-lamanya dunya mesti elebeti tapi akhirat mesti ekenengi beda akhirat marina dunya beda pate marina odik kau leben panjenengan tak kira odik saterosa Nabi Adam ni ka umur lancong 930 tahun sede juga akhirat Nabi Nuh ni ka 950 tahun sede juga ujung-ujungnya napa boleh umat tak kanjing Nabi umur apa cedek pandek kanjing Nabi ni ka umur umat tak tantaretan minas sitin ila sab'in sabitek kapetong puluh riwayat lain nyebut minal khomsin ila sitin saiket kasabitek kanjing Nabi tibi sanapat sabitek 3 tahun kau leben panjenengan tak kira jauh dari umur kenikah kau le tuhfatul ghani mufaddal lahir tahun 1900 belum polo petok tahun beluk petok kau le lahir mangken 2002 berarti umur kau le 35 jeleni mun pas kaula pada ben kanjing Nabi kira-kira tahun 2050 kaula bakal mati dari samangken ka 2050 korang belu lekor tahun naki betul ya cek 5 kali di tibi sambil bitong kia
Keneka di kaula mare bitong di kaula pon di nampian mun samangken pon umur sabitek dua berarti kari tahun lebih semak ben kaula yang kita enggana mun acarita umur tade si kapuru perkara kapuru tak apa bisa pancenengan ka ade kaula di budi tanda korup kaula di budi pancenengan ka ade milih ase ka emah pancenengan ka ade kaula di budi napa kaula di budi pancenengan ka ade pada bae manter lancenga umur fi taatillah amin Allahumma umur ni kata itemu umur ni kata ajenci mila dari pani kabe-abe ni kamun engak kapate tandaretan tak usah kok takok gelu tak usah ngalbengal kapate kurutan kula ke Khalil As'ad pernah acareta cebuna ring sepokona cek bengal kamate cek takok kamate cek arep pate cek penta pate tapi siap agi sanguna abe kaangkui ngadepi mate panjenengan bengal kamate percuma cak tantangan cak malaikat kaula cabut pon dekieun kaula marentar ka pangajian di sangu pon tengku daftar ben malaikat oh kari 10 tahun antri lu bro antri mas bode bu ibu misalnya pocing ka solawatan cabut aku sekarang juga tengku daftar ben malaikat oh kari 5 tahun ki antos luyu oh mak kari 5 tahun na malaikat padahal kula kapurus macet kapuru na punya utang wala na tak oleh kaula ben panjenengan ni kacek ngarepan mate cek bengal ka mate cek takok ka mate percuma tidak makena pun panjenengan ngitek ka benteng sekoko aina mata kunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyada sanajan bodo ning benteng sekoko bodo ning bangunan sekuat panjenengan mun pon pate depak ka bejeuna pasti tepe ka kaula ben panjenengan cek bengal ka mate cek takok ka ma cek arep pate cek penta pate tak oleh polana abe endik kasusaan pas ngarep mate polana muslimat muslimin galau tingkat dewa putus cinta ditinggal oleh kekasih tercinta pokok nangkok benguk mati yamun mararia sia cacana wera dengka dengucak itu nabun selaki mati aduh mak lama teka ada benagak nuro aku pas sono aki pas muntak ungke tibi detas kau ragayana wera kau lah tak pati percaya mun bodori nga gepu-gepu aduh sia mak tak kira eblayer ya nah lebay tak lebay cek bay leb tak oleh korangnya mana niya ha napa boleh tak kurbit nyebit kalampi tak oleh betul tinggal pon semate korang di dunia natibi di alam matibi kau leben panjenengan sendi bagian ki epau di cek ngarep mate di kasusaan cek nyuun mate rajo utang cek minta mate pakun pasrah aki ka pangeran malah ben kanjing nabi cek saking abek darurat pacet terpaksa kutu anyuun mate berema carana anyuun Allahumma ahyini maka natil hayatu khairan li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li Allahumma ya Allah ahyini nyuun pau di ki abdina maka natil hayatu khairan li salancenga odi ka dinto bagus ka angkui abdina lebih bagus ka angkui abdina wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li nyuun pamatia ki abdina ya Allah kalamun mate se lebih bagus ka angkui abdina pakun bagus se eta beuni urusan mate ben odikna Allahumma shalli ala Muhammad kalau ben panjenengan odi tapi yang kui maksiat malolo tak parlo kalau ben panjenengan mate tapi patena abek kala ben cara secuba suul khotimah naudzubillah mantu salamat akina kalau ben panjenengan odi keng toat ka pangeran ya see ka pekusun mapan make sana 4 tahun sakali kaulo terodi terus-terusan mate ba abeun tapi ra cike husnul khotimah make cabut samangken siap ba abeun engki napa engki panjenengan cek saking pas bode malaikat rabu beun cabut satia mesti husnul khotimah mun 10 tahun lagi tak mesti kieu king mun satia beun husnul khotimah bek sanggup milih samangken sanggup milih samangken karena milih mangken milih bila euy mun urusan pate pasti tebe ka abek pon sobung caritana saya tak mate kullu nafsin dha'iqatul
malaikat maut tibi nika pun tugasnya nyabut nyabe. Tapi napa malaikat maut tibi bisa selamat dari kematian? Cabut kia nyabeuna. Malaikat maut nika tantaretan ketika makhluk ka pangeran nika cabut sateja pariksani berema beun mari cabut ka pitang makhluk ampun lestari ka dinto. Mari cek tadi cecer tuntas sateja bede sekita mari kieun pasera ka dinto beun tibi mak kita cabut. Masuk ka kullu nafsin dha'iqatul maut. Oh abdina cabut jukeun iya. Akhirnya malaikat maut nyari kenengan yang tarana swarga ben neraka neng engak tengahan cabut tibi nyabeuna ujek lah nyabut nyabeuna tibi pada ben empian temu bebutun pecet tibi tak pada ben pecet ka urang mun pecet ka urang makin atuh je kaje petek bakun ben semitek mun petek tibi sakit sakone yang bueuki aduh tina deki uluh tak tegang kok semitek ka orang tua dia bisa ngerem tibi. Malaikat maut nyabutnya beuna tibi laoni tantaretan ngangkui cara si alus ampun begitu sentak panjenengan sakit napate luar biasa acereng sentak malaikat maut dari saking sentak na cereng cek saking ngaki bede makhluk waktu kepanika ngiding cereng malaikat maut mati kakapi dari saking sakit napate nyebab oki sentak na cereng malaikat maut manter kau leben panjenengan pagempangan ngadepi mate amin Allahumma pas abe era ceke husnul khotimah kau besar saya maculun sholawat naria benikun husnul khotimah husnul khawatim enggina enggi panjenengan muntero oni ngacontona husnul khawatim al maufurlah ke Ahmad Sufyan ni kacontona ke Sufyan ni katantaretan lastari umroh mangkat dari Madinah dimin lastari ampun azyaro ke astana kanjing Nabi berangkat umroh ke Mekah lastarina umroh panjenengan asolat wudhu kita betal tepak malam Jumat cabut dalam kabadaan soceh kalakuana solat aki Masjidil Haram iyasta'aki neng emaklah semak ben astana Siti Khadijah samangken para Apollo ben astana Syekhina Kiai Maimun Zuber sarang Rembang Cebe Tengah. Oh saya rasa tak komu ajareta mau takut cong macocong ajareta jaringan mapan nongku pas itu nak coba pamatena coba make kompoi ya tak kira komu ten mas bodoh misalnya orang mate tepaan ajudi lu nah amain tos nyaman tar centaran ya centar marah centar ngaku tepak tar centaran pacentar kawan malaikat centar teng mate beda kompo ya saya bangga tak kira beda le mbak kau le pangkat tak tinggi gini kali mak bisa cong cabutung oleh baru karena palak 6 gini kah beda kompo ya saya komuk marah gini kah sobong anak pak pamatena coba suul khotimah napa boleh pas suul khawatim coba pan berempan di budina saya lapa arpak namari azina tepaan koni ka mabuk tepak ali yang liang putus etrak robu ka pengkir cetak kalian di speak up kening tere gugur ka curang dapat ka curang ki cepak pate tak ada sakale gini ka saya rasa bangga coba mun era ceke husnul khawatim kau besar ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya
Allah bihusnil khatimah. Mila dari panika tore ponapa seteti anjurenna para rukuru diantarana kaula ben panjenengan yanjur reki macelen solawat naria kompaki ben sampaki pabodo titik-titik ngatamaki Pak Ibu 444 eka robut oning ka eka robut tak oning eka benyai eka romo eka empuli gotong royong eka royok orang kena nyari tibi. Nah eka robut kadang-kadang orang tak kerjet ia cek ngiring kegiatan sholawat naria polana tak jelas aki tak kerjet ka angkana toriyu norok kula yu ka sholawatan sholawat na pelek sholawat naria beremah gini kok maca sholawat naria Pak Ibu 444 atau macet banyak nana pelek kini kata eka tibi mun eka tibi tantaretan kira-kira petok sampai belung ecem mun pas tak ceke-ceke tojuk malolo insyaallah tongkeng tak kira lecang maksud tu tak kira pepak wahi kaso helu kira eka robot mun di anggota 40 orang paling punten per orang sekitar 100 sekianan bon mun pas di anggota tak kira belung polo orang kan per orang sekitar 50 sekianan ebeng apa mata tentu kibitonganna polana ngangkui Cina mun ngangkui Cina karo akan tergantung cepet tatong persetonga orang semaca engkina wengi podo sedeng kadeng sarakuan kelar maca salekor kale bodo se kancana pun oleh salekor kale abueun ki buru oleh 10 miki bodo se kanjeng ngantang oleh 3 biki se kanjeng pun oleh 11 biki cek torok macana buru tolo kali keng bitungan nanggalak 11 ka ada roce aja ya cek korupsi jadi tadi kora maca pun lawan mun pun lancar tak ana apa pasan tak mun kita lancar cek tak masan tak mali tak salbut jangan kita hafal tak lancar nah pak masih sekat loh masoli solatan Kalimantan Selatan boh udah pak ka Banjarmasin kan nih kah alon-alon asal kelakon ojo gerusah-gerusuh on laun wajib ruka buru betul Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu terus sampai lastare mun kelar lebih santak pocong santaan boleh buah apa mak santak pola na eka foto banyak mun kau leben panjenengan maca foto benyak nah kan kotui pasantak mata engki palawon ambean maca apa Ibu 444 lagu ki ngak hadrah Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman boleh setong berapa menit ini ya tergantung kebutuhan mencana anak-anak ngudeuten kora tergantung si kontol panjang mas napa si situasi kon kondisi toleransi pandangan jangkauan emas masyarakat singkat si kontol panjang mas situasi kondisi toleransi pandangan jangkauan masyarakat artinya cocok aki mun pacet abe maca eka parlo banyak nah pasan tak mun maca eka buto lemak nah on laon peret palemak bagian hadrah eka buto lemak nah gini kah mun panjenengan buto santak nah tantaretan banyak oh tuh pasan tak sana jen maca sallallahu ala Muhammad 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 maca asa ibu pas sampean niroi hadra on laon bila si Maria sallallahu ala Muhammad situng sallallahu alaihi wasallam dua sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh saya kali kalenger mian mas jaringan miret mun bagian hadra eka puto lemak nah kotu on laon mun grup hadra pacara apa tak ku besar satros epon solawat fi mahallil julus sepekal pimpin sarang rombongan hadra majlis solawat sonar purnama
Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Insyaallah tak usah mulai tibi siap aki pikep ya tersuruh mulai pian. Kaputo lemak nah engki pak lemak peret. Orang Indonesia nih ka 11 12 ben orang India. Oning ka orang India. Orang India ka ora bunga anyanyi. Sosa anyanyi. Apaan mati anyanyi wakun. Orang India, orang Indonesia mungkin ke marah orang India. Angguan ketemu kabekal, ketemu kabur liburan nyanyi. Oh beres kerong mungkin beres kerong buletika tekeng terong iku mas. Mari kani kaburu ngapekalan nyanyi pole beni cucu buletika mak butuh tak butuh. Oh rosak tapi alhamdulillah mun dik nyanyian bagus ndik kulakuan selesai sakecik asyair nyaman tak nyaman bu ambian po nyaman entar ka dapur aku boy cek sambil maca salawat Allahumma sholli sholatan colon juan saya penting cek yul giulen lah takut sargep ben saya laki dari budi burung aku boy palap pamian gallu terus Pak bapak iki bengancu anaan punya mana iki bengempenana ya badaratim min haza kullaka mali nyaman itu yang bengi kejungi wadah macam singiran keng lopot dong ana ante dung embu ende ena ya aku bayar boleh terus ini kasih jam nih kawan sampai kol 2 siap ki empian nang kanja kau le mulia alhamdulillah mantir tetia kasenengan senyampung ke akhirat amin mantir tetia kasenengan seteti pangancekna kasenengan akhirat amin Allahumma sholawat pon sholawat naria ni kapon tak pandek gelu tak lanjeng gelu sebab sholawat ni katantare tan banyak macam mah sholawat ni kabenikun poluan sholawat ni kabenikun atosan sholawat ni kabenikun ebuan jutaan macam sholawat ore mun pas jutaan ibu jak rapi ngatak ngapok colok Emilia kiben para guru pakon macelen sholawat naria bodo lemak niatan seepada pak nengisapun pelaksanaan betul niat napaan nyoon kuat iman bentambena mahabbah napa boleh anyoon paringi kempang narema ben macelen buruken napa boleh anyoon agama Islam odi ededena abe ben umat sekalian napa boleh anyoon mantermisami paringana husnul khitam bagus di budina ampean muntro oninga ka husnul khitam husnul khotimah ni kaki beda puncak napa boleh saya kocak husnul khitam ni kan benih orang saya mati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pas mati benih ke ni kamalolo bodoh pole puncak na husnul khotimah cung tengkian pole napa telepon abe bedeneng eswar kena Allah abereng ben Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tero tak tero saya rasa tak tero apolo ngaben kanjing Nabi satu jutro apolo ngaben kanjing Nabi kengdeng kadeng beabeen ampo males senyaria modal kaangkui bisa semak apolong ben kanjing saya laku orang sepaling semak ben kanjing Nabi akrobukum minni majlisan fil jannah aktsarukum alayya salatan orang saya paling semak yang tara naben sengkok laku kenangan na eswarga debuna kanjing Nabi iya ria orang saya paling banyak asolawat yang tara nabe nadek kasengkok tambo banyak solawat tuh tambo semak kenangan naben kanjing Nabi saya tak saya
Angkimun solawat tak pate mana, cok pate jeraja antona. Dong kadang entar ka solawatan datang di budi. Selain pun oleh sapergeman abakna kun perak nelo telo biki. Mun pentana nyoon salamet dari neraka ya Allah. Nyoon abdina pamasuk ka swarga. Si paling semak bun Rasulullah. Berapa biki telo biki solawat perak. Nyaman kia tengkana mun acara ta genjeureun tade kenikna genjeureunna sholawat tade kenikna sholawat ni ka agung sholawat ni ka raja kan manggana kudu niat aki kalaben niatan-niatan se agung jukeun tojue ki ka peureng-peureng se raja eman ka sholawat teu padeun panjenengan san-misan nyewa pistol mun nyari ya objek sasaran nyari segena sakali. Boleh nyewa pistol rang larang niko. Panembak akerbui nang ialas. Panembak amacan malita agenggu. Panembak akebun seteti hama panyakit bun sama cema. Gege. Nyewa pistol rang larang boleh nyewa pistol niko berapa juta niko. Nape parlona? Nembak alala. Kan kene gelu. Pada pun orang maca solawat. Putih ka maca bujung ka solawat nario. Boleh kan bujung. Kreditina sepeda motor tak puna yeun. Dilopona ambu maca solawat bas. Napa dengan kreditan berak. Nah oleh berak kreditan panci maca solawat nario. Kene gelu bro. Sanmisan apun de kanjing Nabi, sanmisan ngampuaki biwajhil karim, minta serajo sakali bas tan halu bihil uqat wa tamfiru bihil qurab. Serajo saya pintaa. Napa gelo? Wat iman tambuna mahabbah. Diparingi kempang narema ben maceuleun burukeun. Napa boleh? Agama Islam odi ededena abe bon umat sekalian. Nomor 4 anyoon era cike husnul khitam. Napa puncakna husnul khitam? Bede neng eswargana Allah apolong ben Rasulullah. Engat napa senengah mantir era cike ana amin Allahumma. Kaula ben panjenengan tantaretan tak usah takir apolong ben Kanjing Nabi. Babeun era cike apolong ben kiai seneng tak seneng? Era ceke bodoh yeti anak kiai kotel tanang saya tak maki HP ka kanca tak langkong kiai foto kak dinto foto aki mumpung bede kiai bu mun pas apolong ben Kanjing Nabi pas neku HP enggak tak banyak saya minta foto selfie iya kene gelu pas selfie ben Kanjing Nabi gelu namun kun perak minta selfie ya panjenengan kene gelu kenapa foto nih kata taretan kenangan perak. Saya paling penting coba ulama Yaman nih di antara pun apa? Iya foto je penting. Tapi lebih penting boleh derem masih bisa hubungan terabadikan nang edina ya. Gak enje. Masa kalau akak penyanyi sakitnya tuh sini. Geluna. Terus napa terus? Tak katondung kan? Tedung kon. Apa tan pokok tinai setong kaula. Malah tak nyator katibian alhamdulillah ane anyoon semak ben Kanjing Nabi engki satu aja terus keng dileteng kumodal lah tak cocok maca solawat tak pate cakang ka solawat naria ras arasan tabu maca sallallahu ala Muhammad nakal jukeun ka solawat nabi tak apalnya ada saya pandek sallallahu ala Muhammad kau ni ka paling pandek kon sobung saya pandekan boleh ki bodoh napa tak usah maca kita ada tak milu. Jadi paling pandek pun sallallahu ala Muhammad tak ada cung pandekan dari kenika pun sallallahu ala Muhammad tabu Allahumma sholli ala Muhammad kenika paling pandek solawat naria sedeng ke sedeng pacolan ben panjenengan anyoon 6 saya beri 6 anyoon 6 saya bagi 6 mun kurutan kula amak nai ngak kenika Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman nika makna 6 saya bagi 6 kia pas dekian tanhallu bihil uqat wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamam ben saterosa ben sapetorota anika sampung ning eman ka eman dengan mbak abu endeng kadeng kun perak padeng ka hajat malolo ka pangeran gelu sampung lagi ka Kanjing Nabi sanika jugen puru hajat penta insyaallah cepat kabul insyaallah lekas sambedeni hajat dunya hajat akhirat kong langkong panyake na ate nika mantur pas pabereuse amin Allahumma debuna kurutan kule nika katantaretan saya enggak ya
tantare tanriamun eka parlo entar kasolawat nario en epenta ka angku ngise mangkat dari bengkona niat atam bagi ya niat atam bagi ya sebab baabaan yang dalam ate ini kakan banyak penyakit na juga yang kina pengki baabaan ampun di penyakit sombong beda tak beda orang sombong nih kapolanan apa halo orang sombong nih kapolanan apa banyak sebab orang sombong polana pinter beda tak beda orang sombong polana pangaruh beda tak beda orang sombong polana ratin beda tak beda oh polana ratin ngaku bunga desa dina engkok bunga desa si asli warwa muana poteki ya iya jera lena bedeun jera muana pote lera celeng ora kok dina engkok dia inner beauty cantik dari dalam sombong polana ratina beda tak beda sombong polana gentengah dina engkok paling genteng saya muslimat engge juga dina engkok si paling asli bunga desa mata murka elong loncong pepe kalompang bibir manis jeruk salening leer kulungan obu apalek katupak geriki racun duri palamboyo netir kolenang patengkakna meletas manculin betes cakalan sekangan sekacer betes rencek dibudi na tembeng manjenengan mas tadi lagi sombong kolek mulus semua glowing ekosot lenyi ekepak cengkaran alun cak gerjengan marah kurang apa kok kian kurang apa ya kurang ngajar sombong gelu menteri sapora amin Allahumma atam pelebet solawat naria pacolon neng eman ka eman buka titik-titik na alhamdulillah banyak para kiai banyak para kotoko seinsyaallah siap nyarengi seinsyaallah siap nyepue manter kaula ben panjenengan terus polonga manter kita terus semangata lebur asolawat ka Kanjing Nabi amin Allahumma. Nah samangken bulan Recep cai pun bulan na istighfar ma acara ta solawat asolawat bulan Recep tak salah mana riwayat aki Kanjing Nabi nikah madebu ra'aitu lailatal mi'raji nahron ma'uhu ahla minal asal wa abradu minal thalji wa atyabu minal miski engkau ria nang emal mi'raj nangale beda setong songai ainga lebih manis dari madu lebih celep dari es lebih room dari minyak misik matur engkau ka malaikat Jibril liman hadha ya Jibril ka angkui pasera sok ngai ka dinto wahai Jibril jawab ben malaikat Jibril liman shalla alaika fi Rajab ka angkui orang si asolawat ka panjenengan bulan Rajab mantur kita termasuk amin Allahumma muka aba tambah bagus daka Allah muka aba tambah bagus mungku Allah oleh kilian Muhammad Rasulullah oleh kilian Muhammad Nabiullah asareng salatullahi malahat kawakib ala madkhayri marakiban najaib hada hadis surabis bil habaib fahaza syukru farrakaib muka aba along polong karena Allah areng sareng solawat ka Rasulullah kita kapi aba ebu benak foto maso aka rombongan na Rasulullah salatullahi malahat asar saja ala man khairi marakiban najai hada hadis surah
الحبائب فهز الشكر أطاف الركائب مكرهاننا أب tambekoko atau hidban pangiran ka Allah mukarohanina ab tambekoko asolawat ban majalan zikrullah salatullahi malahat kawakib ala ahmad khairi marrakiban najaib salatullahi malahat kawakib على أحمد خير مركبا نجائب هذا حديث ربي اسم الحبائب فهذا شكر أعطاف الركائب. Muka-muka beda barokah ben manfaatah atas sateja perhatian mator sakalangkong manabi banyak kacang kolangan tor kakalerwan nyoon saporah sesobung betes epon akhirul kalam wallahu a'lamu binafsil amri wa haqiqatil hal wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa an'im wa tasharraf wa tarahham wa tahannan ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilaika bihabibika sayyidina Muhammadin nabiyyir rahmah. Ya Muhammad, inna natawassalu bika ila rabbik fi jami'i hajatina lituqda lana. Allahumma fashafi'hu fina wa syafi'na fi anfusina. Rabbana sahhil lana umurana wa hassil maqasidana wa ballighna ilaika ya Allah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma wa la taj'al fina wala minna wala ma'ana shaqiyyan wala mahruma. Allahumma inna nas'aluka imanan yubashiru qulubana. Allahumma qawwi imanana. Allahumma qawwi imanana. Allahumma qawwi imanana. Allahumma ij'al hadzal ma'had as-siddiqiyah waj'al hadhihi al-madrasah miftahal ulum manba'al ulumin nafi'ah wal ma'arifis sati'ah wal akhlaqir rafi'ah wal minanil wasi'ah. Allahumma barik lana fi auladina wa auladil muslimin wa talamidina wa fikum li ta'atika wa fathum wa la tadurrahum warzuqna birrahum. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma arham ummata Muhammad. Allahumma aslih ummata Muhammad. Allahumma farrij an ummati Muhammad. Allahumma ighfir li jami'i ummati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah, du Allahna Nabi Muhammad abtina sateja ngemis dek keajunan kuste. Muka-muka kalaban berkata pengajian, kalaban barokana as-salawat ban asalam dek kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abtina sateja sehadir ipatam beepekus dek keajunan pekus mungku ajunan ya Allah. Nyon cek pacecer di antara abtina sehadir paleman kacompok nabeng sebeng kecuali ampun iampuni tusa-tusana sapora sateja kesalahanna ya Allah. Allahumma ya Allah, nyon parengi abtina terus bisa ngungkeeki kapekusan abtina nang iajunan na ajunan kuste. Sehingga abtina laku teti orang seeka para tui ban ekeredoi ban ajunan ya Allah. Allahumma ya Allah, kalamun abtina ternyata ki pakun anyama orang sejuba
Muka-muka sana jen bak cuba pakun iya kuwa ban kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantir laku pakun pamilua tu uman syafaatta. Mantir laku pakun bela ban kanjing Nabi. Mantir masuk akina dak karombongan na umat ta kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah. Akatia ajunan saat samangken. Aparing kakempangan dak ka abtina. Kaangkuy hadir dak kantinto majlis. Arang sarang ngaci ban asolawat. Nyun parengi cukan abtina sateja kakempangan ya Allah. Kaangkuy aziarah dak ka Mekkah ban dak ka Madinah ya Allah. Abdina terronya bisa dak ka Baitullah. Abdina sateja terro aziarah ada ka astana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek terona ngarasa akina nikmat ban ko besana. Nya bisa ki sholawat salam langsung nang iya junanna. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya Habiballah. Assalatu wassalamu alayka ya Nabi Allah. Assalatu wassalamu alayka ya khairu khalqillah. Assalatu wassalamu alayka ya khairal khalqi indallah. Allahumma inna nas'aluka kama hadaitana lil Islam alla tanzi'ahu minna hatta tatawaffana wa nahnu muslimun ya dzal jalali wal ikram. Amitna ala dinil Islam ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina afdala ma tu'ti ibadakas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya arhamar rahimin ya akramal akramin ya ajwadal ajwadin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.